Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama gua Danu Arya Utama. Oke guys, di video kali ini, video kali ini berhubung udah lama banget gua nggak buat video ya kan. Mungkin ada berapa bulanan gitu sekalinya buat video burung sakit. Nah, jadi di video ini gua mau ngebahas burung yang sakit batuk cekikikan ya guys ya. Kayak, kayak mana sih batuknya? Nah, nanti gue tunjukin video batuknya kayak gimana. Di videonya nanti gue tunjukin suaranya serak hilang. Nah, jadi di tahun kemarin gue pernah buat video juga tentang burung batuk atau sakit. Kalau di video kemarin itu gue pakai tolak angin ya kan. Gue banyak cari-cari referensi di YouTube. Banyak konten kreator bilangnya ada yang pakai gelas segar minumannya, ada yang pakai tolak angin, ada yang pakai Super M. Nah, gua tahun kemarin nyobanya itu pakai tolak angin. Dengan cara gua campur di pakannya di pur, itu gua campur, gua tetesin tolak anginnya berapa tetes, gua aduk dah tuh di pakannya. Terus nggak puas, langsung gua tetesin lagi ke paru burungnya, langsung tetes 2-3 tetes gitu kan. Terus yang ketiga gua campur lagi di kroto, jadi double. Selang berapa hari gitu ya pemakaiannya, itu cuman sekali aja gua tetes di paru burungnya, campur air minum juga. 3 hari kemudian atau 4 hari dulu, lupa gua, itu mati burungnya. Nggak tahu dosisnya kebanyakan atau pakai tolak anginnya yang salah, karena kan bukan buat vitamin burung, itu kan buat vitamin manusia, itu mati. Nah, di tahun ini burung ini sakit yang sama, batuk juga, serak juga, suaranya hilang. Nah, jadi gue putusin tanya ke kawan-kawan para suku kicau mania kan, coba pakai Super N bang, kata dia. Super N tapi yang botolnya botol putih, jangan yang botol kuning atau merah gitu, karena lebih manjur pakai botol putih. Jadi gue udah beli Super N nya. Nah, untuk bentuk Super N nya juga seperti ini nih. Ini yang Super N botol putih ya kan. Untuk yang botol kuningnya gua nggak beli, pokoknya dari tutup sampai sebotol-botolnya ini warnanya putih. Ada juga yang kuning, jadi kita beli yang putih sesuai anjuran susu kicau mania lainnya ya kan, yang udah pernah ngalamin hal yang sama. Gua nggak mau pakai tolak angin lagi. Kenapa? Nanti tragis kayak burung gue yang tahun kemarin mati gitu kan. Karena burung gue yang kemarin juga itu kebetulan pastol juga. Videonya ini nih tahun kemarin. Yang ini videonya, kawan-kawan bisa cek lah, bisa tonton. Itu di beberapa hari kemudiannya gua upload di video short begitu mati ya kan. Nah, untuk yang sekarang gua coba pakai Super N. Dengan cara pemakaiannya nanti kita campur di air minumnya sama di kroto, karena gua EF-nya pakai kroto, jadi nanti gua campur di kroto. Kalau untuk di purnya itu nggak gue campurin lagi sama Super M. Kenapa? Ya nanti mati lagi, rugi lagi kita. Soalnya yang kemarin, tahun kemarin tuh burung murahnya bagus gitu kan. Bukan terah yang kaleng-kaleng, terahnya udah regional lah, sedaerah. Tapi sayang banget mati. Dan gue nggak mau lagi jatuh di lubang yang sama ya kan. Jadi kita pakai sesuai anjurannya aja, kita baca dulu aturan pakainya gimana nih. Diberikan selama 5 hari berturut-turut, pagi, siang, dan sore. Dicampurkan pada air minum atau diteteskan langsung ke mulut burung, atau bisa dioleskan pada kapas basah lalu dibalurkan pada paru burung. Itu berarti burungnya mesti ditangkap guys ya. Bisa tetes, bisa ditempel pakai kapas di paru burungnya.
Tapi gua nggak mau coba-coba lagi, jadi gua cuman pakai campur di air minum sama gua campur di kroto nanti. Dan gua juga bakal buatin videonya lagi 5 hari ke depan lagi, gimana hasilnya bakal gua kasih videonya, bakal gua buatin videonya. Kasihan kan kawan-kawan yang lain yang coba-coba pakai tolak angin karena dilihat referensi dari YouTube yang lainnya, nanti berujung mati juga burungnya, percuma gitu kan. Nah, jadi cara pemakaiannya langsung aja nih, kita campur di air minumnya. Oke. Nah, ini dia cepuknya, kira-kira aja, jadi nggak usah penuh-penuh ya guys ya air minumnya. Nah, ini Super N nya yang botol putih ya. Kita coba tetes di ini, karena agak banyak nih di cepuknya, kita coba 5-7 tetes. Kita tetes 1 2 3 4 5 6 7 8. Nah ya, kelabasan kan. Pokoknya dikira-kira aja, kita aduk ya. Kita aduk sampai merata gitu warnanya, sampai melarut. Nah, warnanya sudah jadi agak kemerah-merahan, keping-pingan gini. Tapi karena airnya kebanyakan, jadi kita coba lagi. Tadi berapa? 8 tetes, 9 10. Kita coba 10 tetes ya. Kita aduk lagi. Nah, sudah merata nih. Ini untuk air minumnya sudah. Kita coba sama di EF. Nah, ini untuk EF krotonya ya. Sedikit aja sih. Ini bukan kotor, ini karena tempat krotonya yang sudah hitam-hitam. Nah, kalau untuk di EF atau di krotonya, coba kita tetes 3 atau 4 tetes lah, biar dia merata kan. 1 2 3 4. Nah, kita aduk lagi aja nih sampai merata nih, sama kayak diminum, kita aduk aja sampai merata. Nanti langsung kita kasih ke burungnya, reaksinya gimana nih, dimakan atau enggak. Pokoknya diaduk ya sampai tercampur. Tuh, sudah kelihatan ada merah-merahnya sedikit. Jangan banyak-banyak, nanti takutnya overdosis juga ya kan. Tuh, kira-kira cukup. Nah, sekarang kita langsung aja kita kasih ke burungnya. Nah guys, sudah terpasang ya air minumnya sama EF nya juga. Tuh protoknya. Nah, burungnya kedengeran kan, suara ketrekan aja dia kayak kik gitu. Tuh, coba kita lihat reaksinya gimana, makan nggak dia. Oh, ternyata dimakan ya guys ya. Nah, ini kita kasih krotonya itu full 5 hari ke depan, kita campur terus. Tapi kalau buat air minumnya kita ganti setiap hari tetesnya sampai 5 hari ke depan atau seminggu ke depan ya. Karena gua EF aja pakai kroto, jadi gua usahain tiap hari dia burung ini makan kroto campuran dengan Super N, supaya kita juga dapat hasil yang maksimal. Alhamdulillahnya respon buat nafsu makannya bagus juga nih, bagus nafsunya. Tapi nanti kita pantau sampai dia mau minum. Kalau makan kan dia di krotonya dimakan lahap banget tuh, jadi kita tunggu sampai minumnya. Nah, ini berhubung karena ada kucing, jadi dia rada-rada takut tuh. Kita usir dulu kucingnya. Nah ya, alhamdulillah lahap burung murai kita makan kroto yang udah kita campur sama Super N tadi. Alhamdulillah langsung terpantau dimakan. Jadi kita tinggal pantau minumnya, habis dia makan diminum nggak tuh.
Kita biarin dulu dia makan sampai kenyang. Biar teman-teman nggak salah lihat video pengalaman teman-teman yang lain ya kan, itu nggak tahu kebenarannya pakai tolak angin bisa sembuh atau kayak gimana. Yang jelas pengalaman gua secara pribadi langsung ya kan, tahun kemarin itu mati guys. Jadi memang nggak cocok obat manusia dipakai dengan untuk burung, nggak bagus. Itu pengalaman gua pribadi banget itu. Jadi biar teman-teman semua nggak salah pilih gitu kan, karena memang banyak referensi di YouTube bisa pakai obat manusia campur ke burung. Tapi menurut gua salah guys, itu salah. Karena beda peruntukan. Nah, cuman kalau buat untuk air minumnya pakailah segar. Memang sudah terbukti banyak ya yang untuk mengkristalkan suaranya gitu, bisa dongkrak volume suara. Tapi secara pribadi gue juga bertahan paling cuman seminggu sesudahnya udah nggak pakai lah segar lagi, balik lagi suaranya. Jadi itu cuman buat doping aja, nggak tiap hari kita kasih. Kalau menurut gue secara pengalaman sih gitu ya guys ya. Nah segitu aja cara pemakaian dan cara penyembuhannya. Dan gua bakal seminggu ke depan gua buatin video lagi gimana hasilnya setelah pemakaian dari Super N ini lewat cara dicampur ke air minum dan dicampur dengan kroto. Bakal gua buatin hasilnya gimana. Dan buat kawan-kawan juga yang lagi ngalamin hal yang sama, coba tulis di kolom komentar. Siapa tahu kita ada pengalaman yang berbeda mungkin kan, yang pengalaman lebih jos ya kan, kita boleh share di kolom komentar. Oke, sekian video dari gua, sampai jumpa lagi di 7 hari ke depan mungkin ya, atau 5 hari ke depan. Menurut saran kawan-kawan 5 hari atau 7 hari ke depan, tulis aja di kolom komentar. 100.000 komen gue bakal laksanain tuh 5 hari atau 7 hari ke depan. Sekian dari gue. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania.